krakkar hefur verið að læra um hann í vetur. Leifur Eiríksson, 7-9 ára, skrifar sagan fyrir. Eiríkur gengur á hurðinni og opnar. Þorbjörg Völva stendur í dyrunum og segir: Hleyptu mér inn, ég er brekkur að færa. Vá, brekkur það? Þræla þín er dyr, ha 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 ha. Leifur starar með stórum augum á völvuna. Gengir þessum frá að hækka 2,5%. Þræla þín var mín eign! Ég er alveg sama. Eiríkur réttir vörðinni eitt kex og mjólk. Ha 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 ha! Pappi minni voru að leiðinu.
Ok, þú mátt fá það, mér langar ekki því það. Já, hvíslar hún leiði. Já, pabbi henni leiði hún. Ég er svangur. Nam, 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 oi, oi, oi. Takkur við, matur var vondur. Jólinn gengur yfir og leiðir átt að leiða nýjum landi. Hann kemur nýtt land og tekir húsu stólum alveg eins og pabbi sinn.